Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikan biyagita, kat naggapoy ti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan a Nadia, manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy ti kunana, Dear Mr. Lonely, lakay kan bakit kamin iti asawag, kat jak namnamaen, amaya sideg tiriknana iti may sa abalo. Bueno, papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Nadia, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Amangan no kayat mo ti sumurot kanyak nga agpasyar ijay Manila, Mare. Ada ka di pagluganan ta, Mare. Adam amok anagar kila itivan. Ngam nalawa pa itivan, tatalo dalaeng. Dinamag na no kayat ko ti umay, kat kunak amangawisak iti kadwa. Saan nga ta kababain, Mare? Numabain ka, mangted tantulatan iti siyerta. Ay, wala, Mare. Tanakababain mo at tumakilugan talatan. Isumot kit di tinagawis, ang tapno komportable ka, mangted talatan iti siyerta. Ay, katrumbang laeng, Mare. Alangarod, agrubwat kan anasapsapa. Talas 9 ti rabi iti rubwat tayo. Alangarod, Mare. Agawid akon, tagrubwat akon. Sa dino ti papanambakay, agarubrubat kamay. Ada papanan mi ka ni Mari Sofia. Sa dinaw, Ada am-amo na amapan ni Jay Manila. Nagarkilada iti van. Mapanda ka no agpasyar. Nawaya pa'y ka no Jay van. Isu nga inawis da ni Sofia. Kat inawis nakmat ti Sofia. Mangtad kamin tulatan iti sherme iti krudo. kahit saan nakaday nga isuraw, Ay na, kababain nga agsinsinurot ta. anya ti pagbainam ngay. San mo paya kayat, kasla agday tamad tayo. Awan ka date ni Sofia. Isuasaan kamot nga isuraw, tapno agpada kami nga awan ka date na. Apay, mabain ka aya amang ikuyog kanyak. Anya amabain nga ibagbagam. Mapan kamot agpasyar no kayat mo, tapno saan ka asurot-surot kanya. Ikanak man iti pakit manek, Flor anak ko. Agpamanila kami ka ni Mari Sofia. Papanan nyo ijay Manila. Mapan kami agpasyar. Kat isurot yung matngarod ni tatang tapno makapasyar mat. Mapan matagpasyar iti sabali tapno saan kami agsinsinurot. Kat mayat kit di no agsinurot kayo, nanang. Masikuranak laag no surot-surot kanyak ni tatang yaw. Ay, unay kayo lakit din Mabit lang nga rod taikan kayo iti pakit maniyo. Anya nga iti kayat mo pasalubong anak kaw. Ni tatang latan ti igatangan nyo iti pasalubong na, nanang. Ay na, nagadugayam analala ka amagatang ditoy. Gundawayan tanti agatang Mare. Alangarod, agpili ka di tantag pili akpo ditoy. Imbaglakit di ta inawis naktigayong ko. Wan nga rod kan di na kayat nga awatan ti itagtasyer ta. Baknang mutlaeng. Isu siguro adinan inawat ititid. Isupay nga igatang ta iti makurso na daan ta. Igatangak mo ta ni Riden tapno adamo baro abado na. Saan kat nga anusan na latandag iti daan abado na. Kasano kat adamot latan ijay away. Saan mo't arumrumwar? Di mo kat kumainawis tapno nakapasyar mo. Ay na, tsak kaya ta surot-surot kanyak ni Riden. Taapay mag. Basta, kayat ko ti agpasyar asin siya klaag. Tsak kaya ta sumurot-surot ni Riden. Agpasyar mat ano kayat na. Uray ta sa anak mat asumurot kan kwa na. Nagadumot tayo na taginat gatang mau. Saan ka amadanagan, tagimatang akmay, iti parakin ka. Kanya nga'y tiginatang mau, para kanyak. Badbado kan pantalon, kan ada pa shorts Nad, itakman nga raw. Babit lang Ayan, itay day jayan.
Ay, daytoy gayam. In may maysak iti supot na. Tapno sanak amarigatan nga agbiraw. Itakman. Kitaam no magusto ang matlaang dagiti ginatangkaw. Wine, napintas may. May mayat kumaano, nakasurot akmutkin ka, tapno nakapasyarak may. Ay, aday ta ka manayin. Kababain nga raw, no surot-surot ka kanyak. Si Mangpat kamot gaya man ang naggapo ijay Manila, manang Nadya. Apay nga amaw manapanak ijay Manila. Na istorya ni Manong Reden. May ijay paglaklakwak iti barbecue. Kat nakunana nga awan agluto iti si Dana. Iso agim matang iti lakok a barbecue. Ay, wan, kasangsangpet ko laang. Podno ka di asaan mo akayat nga isursurot nga agpasyar ni Manong Reden. Anya pa'y laang aga po asurot-surot kanyak ngay. Rumbang laang asumurot taagasawa kayo kat nga road. Ay na, lakay kun bakit kamay. Nalas akitaan mo ag sinsinurot kami pa'y laang. Anya, ay sabsabali kamot manang. Apay kumaana alas akitaan ngay. Mayat kit di takayat asawon day ta, nga inlab kayo pa'y laang ititunggal maysa. Para ka nagiti ubing laang dayta sao nga inlab. Ay saan manang? Saan para laang ka nagiti ubing? Para mo't kada tayo nga addan edad na. Nagisaang ako iti napaw. Saan akong gagluto iti masida. Mapankalatan gumatang iti lako ni Suleng a barbecue. Ikan nakarod ay ti igatang kao. Adto iti kwarta. Kanya nga min ti aramidem aya. Apaya masadot ka manan nga aglutaw. Adalakad mainton madamdama. Sa dinaw. Mapan kami makifiesta. Sa dino nga raw. Di ta ka bang ibang abaryaw? Sumurtak man may. Ay mabati kan. Uno magawis ka matiti sa bali akadwam. Sino kumangay ti awisak akaduak? Makaamu ka mata iti biyag mau no asino ti awisam akadwam. Basta saan ka surot-surot kanyak kunak manain. Ayunay kamot Nadya. Kasla sa anak nga asawa. Nanang, agipulpulong kanyak ni tatang. Apay akas jay mutan titrato yu kan kuana. Apay aya. Anya ti aramidak iti amam. No kayat na ti sumurot iti papanan nyo, di yu kano kayat nga isurot. Kat anya nga ita. Tsak nga rod kayat asurot-surot kanyak. Mapanmat iti kayat na papanan Madimot ati kasta, nanang. No siyak ti mga ramid iti kasta, siguradong agsakit mo't tinakam ni Darren. Saan ka di, Darren? Unmat ngamin, nanang. Agasawa kayo. Apay ngay, asaan nyo akayat nga isurot ni tatang? Nuda kayo, taubing kayo pay. Saan anaalas akitaan nga agsinsinurot kayaw. Ngam kada kami kanita atang yaw. Apay paylaan ngay. Anya aga pa nga agsinurot kamay. Taagasawa kayo kat nga road. Lakayan ka nga umayagi pulpulong Kasla ubeng. Ibagayaw iti amayaw nga agpasyarma no kayat na. Lakayan ka ma tanalaing agipulong. Apay manen aya kasla makapungpungtot ka. Apay anapan ka nagpulong ka na floor kendaren. Di ka lamabaen. Awan nga rod mati pangyib ka sakit ti marikrik na. Anya nga minday ta marikrik na maya. Kasla nga min awanan patagkukin ka, Nadya. Ay, sayet alaklakayan. Di ka man agdrama akasta ta saan mo abagbagay. Laklakayan ka ngumday takit din ti lawlawatam. Agpaisaw ti bagbagak. Jakon marik na ti panagayat mo kanyak. Bakit akaon? Kanlakay kamatan. Ag-enjoy takit di ti biyag ta. Sana day ta ayat-ayat ti bagbagam. Manulaangan atawan ti panagbiag ta dito'y lobong. Enjoyan tan ti agpasyar ta makapagnatapay. Saan kita day ta mapanagipulpolong ti aramidam. Agpasyar kamot ngamin ano kayat mau. Ta saan kamot aparitan?
Mare, mga abaktan. Talagang sakit din ang swer-swerte ta ita. Wan nga ron, Maray. Diyan roar ko asa nga gasot apo unak. Nagbalina na 500. Uray siyak, Mare. Iso nga isardeng tansan. Ang mga numabawi pa iti inabakta. Mala, intakit di ang merienda. Unsa nga agpaisaw. Mapanta iti dayjay abanda. Adu kat tinakitak ala ko amakmakan ijay. Mala, mapanta nga rodan. Ay, mabit lang, Mare. Kita ang tiadda iti dayjay abanda. Dari din kan sulaing. Mayat ti aayaman dayjay. Nakaragragsak da pay. Saan mo idapan pansinan? Dito itaamag na. Tapno saan da ta makita. Anya, awan laeng ken ka tinakitam? Ay no siyak, asit gak ida. Ket ayabak ni Reden, tada tayo tagkukuyog. Jak nga rod kayat asurot-surot kanyak ni Reden. Ibaga na asumurot kanyak. Ngam kinunak amagawis iti sabali akadwana. Ni magayam suling abalo ti inayaban na. Anya? Nay, apay ngay anak kapadlak pay laeng to'y balay. Kaya't asawan asaan pa'y anagawid ni Riden. Halaag ti susi iti bag ko. Talo katak ti ruangan. Ay, nabanugak kat kaya't kunti maturog. Alas 12 iti parbagaon. Ngam imunaak pa'y anagawid. Kunak no imunan anagawid ni Riden. Naganasan dan samot kan suling tinagkuyaw. Nanang, nakaumay kayo, Mark. Ayan ni Flor. Adda na panan na, Nanang. Apay ka de? Ay, kwa nga main. Ibaon ko kuma ang mapanijayan da suleng. Taapay, Mat. Mapanakitaan ano at dayjay ni Tatangyaw. Saan anagawin idirabi ikat? Ni suleng tinakitak akakuyog na. Anya? Saan kayo nagkuyog? Saan? Amuyo mat ajak kayat akakuy-kuyog ni Tatangyaw. Ay sikapan lang ti mapan iti ayan da suleng. Damagam no adda ijay ni Riden. Madanagan ak. Ang mga no adda amat tendakas anapasamak ka ni Riden. Sige nga rod, Nanang. Mapan ko kitaan ni Tatang. Imbag man tanalagip mo tinagawid si kaalaklakayan. Apay, anya ti problemam si kabakbaketan. Adama balay mau, apay asaan aditoy ti pagawidam. Kaya't ko laeng nga paragsakan ti bagay. Si kangamen, na talabagim ti ammom a paragsakan. Sa di ka man kundi reklamaw no sa anak nga agawid. Tamani po dita. Awanan pakibiyangan ni tunggal may sakadata. Ay kawan day talagayam. Makamukan iti biyag mau. Saan kan asapula no saan ka nga agawid. Saan magagpaison ang nagaw-awid ni Tatang mo ijabal ay Flor? Mapan mo man kasaw? Kabit nan samot ni Suleng. Ha? Ay, da kayo ti makisaw ka ni Tatang no kaya tiyo, Nanang. Apaya siyak ngay. Sika kuman anak kao. Ngamen, kababae no ijayan nga agnaad ni Tatang yaw. Kinapud no na, Nanang. Nakasaukon ni Tatang. Taadda na kaibaga kanyak nga ijayan da na suling amat maturog. Ngamti ko nana, naragragsak nga agnaad ijayan ni Nana suling. Total, saan mutla ka nga asawa ti pangibilbilangan nyo kankwana? Wanaangam kababaen kadag iti taaw. Anya laangin ngay ti sawanda. Da kayo ti kababain, Nanang. Gaputa saan nyo matngaminan akayat akakuyog ni Tatang. Heh, siyak nga raw ti mapan makisaw ka ni Suleng. But-but ngag idangag daruma. Apay adito'y matan nga agnanaad ti asawak, Suleng. Pagawidom ti asawak, tano saan agdarumak. Ha? Ni, apay ko mga agdarum ka, Manang. Kunak man no saan mo akayat asurot-surot kan ka ti asawam. Itatasaan nga agawid, madanagan kamot lang arod. Pagawidom kunak, tano saan idarum kayaw.
agdarum ka laeng. Apay, adda ebidensya nga dar aramiden may, ha? Ay, pag-aasim ko masuleng. Pagawid mo ni Riden, tagtungtong kami itinalapat. Kababain ti panagnaed na ditoy. Anya laengan nga iti bagadag iti taaw. Sige, pagawidat nila kay mo. Ngam, tratuam mo't ngamin kas asawa. Saan kat atabagbagim laeng ti pampanunutem. Wunan! Basta pagawidam ni Riden. Apay nga umay nakmitlang surot-surotain. Kung nakmanusan mo akayat ti surot-surot. Ay, pagsaritaan taan na saya at daytoy Riden. Saan kat kagpasugnod kaladagaws kat kumkumpor mi abalay ti pagaw-awidam. Sino matisaan nga agpasugnod iti araramidem nga ay? Agbalbalin kamot ti nakaslabalasang. Kasla di na kun am-amaw nga asawam. Alawanan, isurot kan iti papanaak no kayat mo ti sumurot. Mangibabain kamot. Amumot nga do ti chismosa dito'y lugar tayo. No da papanak kita, kayat ti asawak ti sumurot, isurot kon, Mr. Lonely. Gaputa jak kayat nga ulitin namanen ti naramid na. Kastaan, ket agyamanak. To'y pagayam mo, Nadia. Agyamanak met pagayam, Nadia, iti daytoy apakasaritam. Madimot ngamin, tinaramid mo. Uraya sino nga asawa ket agpasugnod, no kasta ti aramid ti asawa na. Ita abakit ken lakay kayon, kasapulan nyo ti tunggal maysa. Awan sabaling agsinnaranay, no saan ada kayo mutlaeng nga gasawa. Ditan papagayam, tinaggibusan ti pakasaritaan ni Nadia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos keninsurat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay panagdengeg.